Arkadaşlar direksiyonumuz güneş ışınlarından dolayı yıpranıp yırtılmıştı. Şu gördüğünüz bölgenin içi tamamen boşalmış. Deri yırtılıp altındaki plastik tabaka ortaya çıkmıştı. Biz de İran yapıştırıcısı denilen özel 2 tane farklı maddenin karıştırılarak oluşturulduğu bir yapıştırıcıyla bu bölgeyi komple yapıştırdık ve kurumasını bekledik. Ardına da zımpara yardımıyla şöyle gösteriyorum. Zımpara yardımıyla yapıştırıcının fazla kalan pürüzlü kısımlarını zımparalayıp fazlalıkları alarak yapıştırıcıyı direksiyonun seviyesine getirmeye çalışıyoruz. Bakın giderek seviye azalmaya başladı. Evet. Şimdi en son zımpara işlemi bittikten ve seviye tuttuktan sonra da güzel bir deri boyasıyla direksiyonumuzu boyayıp BMW aracımızı güzel bir araç haline getireceğiz. Evet arkadaşlar. Boyama işlemini yaptık. Aracımız şu anda fabrikadan çıktığı hale neredeyse döndü. Bütün kusurlar kapandı. Tahriş olmuş, çürümeye başlayan, terden güneşten etkilenen deri kusursuz hale geldi. Şu bölgede hatırlıyorsunuz, şurası komple yırtılmıştı. Deri kalmamıştı burada. Derinin içini İran yapıştırıcısıyla doldurduk. Kuruduktan sonra da zımparalama işlemini yaparak kusursuz hale getirdik. Dikkat ederseniz hiçbir kusur görünmüyor şu anda. Yarın da tekrardan küçük, çok ince bir zımparayla bir zımparalama yapıp kusurlara bakacağız ve ardından siyah mat boyamızla tekrardan boyayarak aracı orijinal haline çevireceğiz. Şu anda da kusursuz görünüyor. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, son defa zımparamızı da yaptık. Bugün bir gün aradan sonra ve tekrardan bir iyice tinerle inceltilmiş bir boyayla birkaç kat şeklinde boyamızı da yaptık. Şu anda aracımız gayet güzel görünüyor, gayet sağlıklı görünüyor. Şöyle dışarıdan da çekiyorum, bakın. Çok yeni oldu, taptaze oldu aracın direksiyonu. Şu an orijinal halinde görünüyor.